Ég var nýbúin að fá bílpróf. Fékk lánaðan bílinn að systur minnar til að fara fyrsta rúnti með vinum mínum. Strákarnir voru eitthvað að peppa mig að drifta og gefa í og eitthvað en ég sagði þeim að ég ætlaði kannski ekki að drepa þá á fyrsta rúntinu mínum. Pabbi var mjög strangur að við færum varlega og varum með neitt fíblagang og ég passaði það mjög vel. En það var ekki ég sem stofnaði okkur í hættu. Það var ekkert sem ég gerði rangt.